Yuk, udah tuh, udah mulai. Come on. Nah, sekarang lipat gini. Ya, balik. Balik, balik kak. Ya, good. Balik lagi. Good. Kan seketikanya gini kan? Nah, nanti tutupnya gini. Nah, good. Balik lagi. Mana sini? Lipatnya gini. Nah, good. Lipat, balik lagi. Ya, good. Nah, balik lagi. Begini. Ya, betul. Gam. Yes. Gam. Ini tuh. Nah, dah. Sekarang diikat kak. Sampai tumbuh. Iya. Diikat gimana? Nih. Lama banget sama. Tumu. Gini ya mas? Mm-mm. Masukkan gini. Ya, betul. Satu lagi mana Mika? Pandai pandai. Bisa? Kurang satu dikit ya. Ini kurang gini dulu. Nah, udah betul? Betul. Ayo, lagi. Atasnya juga. Iya, 3 kan? Terus gimana gini? Tunggu kakak dulu sebentar. Mm-mm. Yang ini dulu aja, yang ini dulu. Yang ini dulu. Sama aja. Lagi. Tunjukin dulu di videonya. Ya, habis itu diapain kak? Dice? Belum. Oke. Kakak tadi pakai warna apa? Warna apa? Aku pakai pink. Pink sama? Yellow. Coba tunjukin mana yang pink. Mana pink? Ya, yellow mana? Ya, oke. Yuk, celupin. Sini. Ya. Nah, yang mananya yellow? Ini nah. Iya, oke. Mana ya? Yang yellow mau sebelah mana? Yang pink mana? Sini. Oke. Yang aja. Oh iya, oke. Udah. Ya, yang satunya lagi mau warna pink apa yellow juga? Tadi yang bilang lagi. Pink. Ya, pink. Halaman. Yang tengah dikasih sendok kak, dicampur kayak tadi. Yang tengah, nih pakai sendok, campur warna pink sama warna yellow. Aku aja nah. Ini kok dikit. Jadi yang paling ujung. Udah. Oke, sekarang ditaruh di plug. Ini tinggal itu. Iya, sini.
Satu lagi sih kenapa? Oke. Sudah? Ya. Sudah semua nggak? Ini satu belakangnya aja. Yang belakangnya, oke. Kasih ya lo. Kasih ya. Enggak sih. Sudah Mika? Sudah cukup? Naikkan lagi. Sudah lagi. Oke. Nah, sekarang plastik. Nah, tunggu Kak. Finish Kak? Ini. Ya. Finish. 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 Oke, tertib plastik. Finish. Ya. Ini stick. Aku sini. Enggak usah gini aja, udah gini aja. Terus sini. Ya, sini. Nah, stick ke sini. Tekan-tekan. Tekan-tekan. Nah, biar warnanya apa? Rata. Tak. Iya. Terus ditunggu berapa lama Kak? 15 menit. 15 menit. Dan teman-teman ya ditunggu berapa lama? 15 menit. Oke. Udah 15 menit teman-teman. Sekarang kita apain? Buka. Dibuka. Oke. Mika juga buka. Oke, buka. Lihat mau warnanya. Warna apa? Biru dan pink. Oke. Buka dulu Kak. Ini. Karet. Terus siapanya? Keringin lagi. Kenapa? Ini apa nih? Tuh. Wow. Lihat. Mana yang Ada ayo. Kak, buka. Ini Mika. Iya. Wow. Wah, tunjukin ke sana. Ayo Mika pegang. Tunjukin. Oh, aku buka dulu. Ya. Lihat, Oke. Mama. Oke, ini punya Mika, ini punya Kakak Tere. Bagus Kak? Iya, bagus ya. Oke, bye-bye dulu. Bye-bye dulu, bye-bye.